Silakan. Bang, lawan Sugi, lawan nenek, Iya, lawan Bang. Siri antisipasi. Cakep, Bang. Abang ame rombongan mau kemana, lawan mari kudu permisi. Bang, barusan ayo dapet salam, Bang. Apa kurang salam dari saya, Bang? Kurang, Bang. Udah, Bang, kalau sini campur-campur dan ini di atas sini. Saya kesini nganterin tamu, Bang, tolong terima apa dengan senang hati. Kalau bisa ayo terima, Bang, dengan senang hati, Bang. Kalau boleh tahu, tamunya siapa nih, Bang? Nah, abang kagak lihat deh. Kagak lihat, Bang. Orang kita lagi tidur di sini ngomong. Gak ada, Bang, nanti laki-laki yang gede ganteng kayak artis-artis di Gua nemuin tuh, Bang, nanti perempuannya abang. Oh, udah lagi bebedakan. Yang gede ganteng kayak istri pejabat. Iya. Kalau boleh tanya nih, Bang, apa benar di sini rumahnya Ko Abipah? Wah, kagak salah lagi, Bang, bener di sini rumahnya Pak Pipa. Wah, kalau ini, Bang, di sini banyak yang namanya Pak Pipa, Bang. Oh gitu, Bang, Iya, udah dia Bang. Dia yang namanya Pak Pipa. Oh gitu. Itu salah masuk. Oh gitu, Bang. Abang tanya sama itu tunjuk gedean, Bang. Iya, Bang. Biar nama abangnya sampai biar nggak keliru. Oh gitu, Bang. Iya. Yaudah, kita tanya dulu, Bang, ya, tungguin baik-baik. Bang, namanya babanya siapa, Bang? Bang Dari. Bener nggak tuh, Bang Amdari? Nah, ini kagak salah lagi loh, bener di sini, Bang. Wah, berarti kita nggak boleh masuk dong nih, Bang. Dulu ada aturannya. Apaan tuh, Bang, aturannya, Bang? Dengerin baik-baik, Bang. Iya, Bang, kita dengerin. Bang, pasang sosok kenain orang. Wih, cakep, Dari Bang. dagu sampai ke tulang. Iya, Bang. Abang boleh masuk kudu bersyarat, kalau ragu tinggal pulang, Bang. Bang, ragu apa ini, Bang? Tahu tuh kayak belum syaratnya. Oh, gitu. Kenapa mesti ragu, Bang? Oh, Ya udah, Bang, ada punya pantun, jadi gua punya pantun nih, Bang. iya. Kalau pasang susuk kenain urat, biasa kudu bersyarat. Kalau masuk kudu bersyarat, ada yang ragu punya syarat. Oh, jadi apa nantangin? Ya, nantangin, Bang. Oh, gitu. Kalau gitu, nih, Bang, dengerin baik-baik, Bang. Iya, Bang, kita dengerin. Bang, beli dodol di Ciawi. Iya, Bang. Bungkusannya pakai daun pisang batu. Iya, Bang. Orang akal jadi orang Betawi. Kalau besaran nggak pakai palang pintu. Lah, pakai begituan, Bang. Jangan kan palang pintu, Bang. Tak lewat kita pada berhentiin, Bang. Ada kereta isinya. Ya udah, Bang, kalau abang punya gitu, ini, Bang. Iya. Buat talang nganterin batu biar Iya. air lah, Bang. Kalau masuk ke dua di palang pintu biar murid ayah kalau tidak. Nah, abang ngapain dari tadi di situ? Ini nganter doang, Bang. Wah, mendingan mandi Ah, dulu. Bang. Itu, Bang. Oh, Nah, gitu. kita jauh-jauh datang di mari, Bang. Ah. Bawa rombongan sama roti buaya. Iya. Kalau kata orang Betawi dulu, Bang. Iya. Jangan kan kalah. Ah. Si itu Bang. Apa kita suruh pulang? Kagak mau, Bang. Bang, dengerin baik-baik, Bang. Iya, Bang. Bang, dari Jakarta ke Tangerang. Cakep, Bang. Naik kereta jalannya lurus. Oh, ah, Abang boleh. pasang mata biar terang deh, temen ayah mau jalanin dulu. Eh, boleh, Bang. Kita mau lihat. Iya, Bang, main nanti, Bang. Oh, lihat deh, Bang. Juaranya galak banget, Bang. Nih, kalau gitu kita juga punya juara nih, Bang. Baru turun gunung. Udah, Bang, nih. Jalan lurus menuju taman, jalan belok bukan tujuan. Yes. Saya punya jurus Bang Mamat, insya Allah pakai golok jadi mainan. Ah, temen ayah. Dulu maju. Jangan lama-lama tentang pendek kayak orang ujian. Gitu doang mainannya. Eh, iya, Bang. Bang, kayaknya udah siang nih, Bang. Iya, Bang. Gimana kalau bikin mulai nih? Iya, Bang, silakan mulai. Bang. Bang, pisang kepok di pinggir rame. Iya, Bang. Pisang batu di sangkir mengkudu. Iya, Bang. Yuk kita tepok biar rame palang pintu mau beradu. Oh gitu, Bang. Ya kita tonton lah, Bang, rame-rame Bang. Kita kita mau pada beradu deh, Bang. Eh, silakan, Bang. Lo baik-baik. Ini orang. Bang, gua nih dalam kaleng. Dalam Lo yang bilang besok. Bang, gua nih dalam kaleng. Dalam ambil buah. Dalam Udah lah, Bang. Gile banget. Bang. Udah, Bang. Bang. Udah langsung, nah, Bang, nah, abangnya. Bang. Ya udah, lanjut, Abang. Pulang 2 minggu. Belum pulang. Kalah kita masih Sana. banyak, Bang. Turunin yang gedean dikit. Makin kalah doang tinggi. Masih kalah sama dia. Yaudah, Bang, kita masih ada jalan lagi nih, Bang. Nonton nih, Bang. Coba coba sih lu lawan dia. Pakai kalah. Kecil, Bang, gede. Lawak aja. Eh, Bang, lu dengerin nih baik-baik. Iya. Eh, Bang, pakai baju, pakai peliti, pakai celana yang ada di kantong. Eh, Abang maju yang bikin mati. Biar nenek-nenek yang pada gotong. Janding, ada janding. Kalau gitu, gue juga punya pantun buat lu, Bang. Lu dengerin baik-baik nih. Dengerin. Lu dengerin gak nih? Dengerin. Pakai baju, pakai iketan. Kemarin lu gak datang. Coba. Ya, besok beli apa lebaran? Pakai baju, pakai iketan. Kaki kita bisa gompelan. Abang maju ada depan, ade kepret gak bisa jalan. Galak, Bang, jualan nih, Bang. Berani nggak lu, Bang? Ya gue berani lah. Bang. Nanti lu sini sih, jualan sini. Apaan lo? Juga, Bang, kecil-kecil. Eh, jangan lihat badan gue kecil, Bang. Bang, jalannya segini doang nih, Bang. Gue yang masih nabrak. Oh gitu, pokoknya seri aja, Bang, ya. Iya, lanjut, Bang. Ah, hijau doang, ke dalam, kagak berani. Takut, cuma gua cari, Bang. Eh, sini, yang jauh. Nggak tahu, Bang. Oh, lu tahu sih. Nggak tentu juga, Bang. Ya. Jawabannya gitu, Bang. Dia takut. Iya, kalau Takut dia. Jangan gue golok nih. Lawan lagi. Anak-anak yatim, Bang. Apa masih ada, Bang, lu parah. Masih ada. Oh, dan pulang-pulang berarti. Bang, nggak tahu. Gue ada. Bang, makinnya kalau berantem makinnya melek, masih kecil gitu. Jadi abang nggak bisa ngeliat. Oke. Ada lagi nggak, Bang? Ada, Bang, masih nabrak. Turunin. Iya, mati, Bang. Kayak jande. Janda sini banyak, Bang. Aku malam. Ngapain aku yang lawan dia? Kang tambal bang nih, Bang. Ayo ngikut aja tadi orang jalan. Kecil kali ini, Bang. Tiup habis kau. Ada curang kok abahnya. Ya. Tadi kan kagak. Nggak usah takut, Bang. Ini kecil. Gila nih, ada kasih pantun dulu nih ya. Dulu bukan sembarang gila. Belajar di Kuitang. Badannya kurus mau nantang kau. Gua hajar jatuh cilentang. Galak emang ya. Harus kasih lawan. Boleh. Abang punya. Ayo. Tungguin. Ajarin. Ajarin. Dengerin. Lurus bukan bang, lurus. Lurus bang, lurus. Udah dikasih sama singkong. Udah dikasih sama singkong. Emang badan gue kurus. Emang badan gua kurus. Buat tiap hari makan singkong. Bukan. Apa abang? Gua kan terlalu bolos. Iya, yang badan lebih budak. Bisa. Ayo dah, dengerin. Jurus bukan bang, lurus bang. Gua dikasih sama bang. Gua masih berani. Semut saya gua tiup gambakan. Berani kau? Berani ya. Ayolah, jangan lama-lama ini. Perlu gua pakai colok. Pegang. Gua makan. Sini sini kita habiskan. Nah, bang. Baru kaki itu. Pura-pura. Ya, pasti dia bang. Sekarang pada kenal ya. Iya. Masih mau nambah? Udah begini. Udah begini. Mau terusin. Siap, Bang. Hei. Tambah mana nih? Putus menang aku. Belum kelar urusan kita. Aku udah menang. Aku ini. Harusnya aku menang ini. Sakit. Wah, ini kali ini ya. Penasaran kecil lah ini. Buruk. Mau ditambahin? Eh, apa nih? Me, only me, sexy me. Me, only me, sexy me. Awas tuh. Bang, tang tambal bang dijadiin palang pintu bang. Udah pulang ini bang, sini taruh mana kita? Yang biasa megang tambal bang, jadi palang pintu berantem. Takut bang. Lagi bang, gimana bang? Masih mau terus. Asik, asik bang. Geger. Wah, Jadi apa? Abang, Bang, apa bang, jawaban aja bang. Iya. Bang, pohon pinang tinggi berjamur bulan kuping. Saya tinang abang unggul, saya banting abang nanya. Tuh, kira gue lingkis. Eh, bang, dengerin. La haula wala quwata. Karena saya Allah saya ucapin. Gara daya upaya. Insya Allah ayo kita hadapin. Bang, buah jambu buah melon, Ayo. bu, ayo belum. Ayo. Jangan aku bang. Brengsek bang. Bang, aku suka ibu. Iya. Kalau ketumpul bang. Brengsek bang. Bismillahirrahmanirrahim. Tong, mana? Jangan, jangan. Keroyokan. Ayo suruh ngomong doang sih, Bang. Bang, gimana ini, Bang? Jawabannya abang udah pakai tangan, pakai tangan, Bang. Apa ada lagi, Bang? Apa abang yang saya sih berantem? Saya di sini suruh ngomong doang, Bang. Oh gitu, Bang. Abang takut. Udah, Bang, lanjut. Udah, Bang, kalau gitu, Bang, pisang gua potong si buah tomat, Iya, Bang. Gua terima di dalam peti. Iya, Bang. Abang datang dengan segala hormat saya, terima dengan senang hati. Bang, berarti udah boleh masuk dong, Bang, ngantre, Bang. Iya, udah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.